Akuti mukumamoto kwana kwambiri Atupele Muluzi akabwera kudzayankhula nkhani zokhudzana ndi Peter Mutharika kumanena kuti iyayi alibe utsogoleri nde basi ino mukumamoto kwana iyayi wabwirano kudzanena kuti iyeyi akuti amamulemekeza Mutharika mukungoona kumakhala pasi ndi kumamulozozala kuti kadazi kapena kuntokwana zotani komano ndi mistake yayikulu kwambiri chifukwa chonena kuti iyeyo Sizoti amamunyoza Peter Mutharika amamulemekezanso kwambiri. Ndero anabwera pa tsamba lake la mchezo la Facebook kudzalimba pa paragraph otengapo akunena kuti I have noted with concern the continued claims that whenever I speak on the need for leadership and reform, I am in some way attacking His Excellency President Professor Arthur Peter Mutharika. That is not the case. Akunena kuti tu ineyo rute kona ngozindika japo saida pompa ndetazindikira mokhudzikaso kunena kuti kuti pamakhala ena kumayankhula notsonera kuti nthawi imene ndangokhala notsopano kuzayankhula zokhudzana ndi utsogoleri kuti kufunikira mwina mwake tisinthe utsogoleriwu tipangeko manifomu ena ndi ena kumbali ya utsogoleri ndetu mapezeko zoti anthu ora akunena kuti ineyo ndikumakhala kuti ndikumpanga ataki kumunyoza olemekezeka President Professor Arthur Peter Mutharika nkhani lusi imeneyo inenso ndikumamunyoza iyayi. APM is our president elected with a strong mandate to deliver for the people of Malawi. I hold him in high regard and look to him as a father figure. The last time I met him was in March 2025 when I paid a courtesy call at his residence in Mangochi. We had a cordial meeting and discussed the future of our country. My respect for him remains unchanged. Akunena kuti President Mutharika arichanemuka inodziwa nchonena kuti iye anasankhidwatu kuti notu akhalende kuti no ndi mandate zolinga zonena kuti aonetsetse kuti no iyayi akukwaniritsa zinthu zabwino kwa anthu a Malawi ndipono ineyo ndizoti ndimamutengatu ngatitu munthu wofunikira kwambiri ndimamuyika ndithu pamwamba apo komanso ndimamuona ngati mwina mwakenso ndithu nditare ndithu kwa ineyo. Nthawi yomaliza imene ndinakumana naye March mu 2025 ndizonena kuti nditapita ku nyumba kwake kuti basi ino ndikangomuyendera ku Mangochi ndizoti tinalinda kuti ndimacheza abwino kwambiri tinakambirana zokhudzana ndi tsogolo la dziko lathu lino ndipono ulemu wanga kwa iyeyo ndizoti sungasinthike ngosasinthika iyayi. At the same time, I am a leader of an opposition political party in a democratic Malawi. It is both my duty and responsibility to speak on issues affecting our nation and to hold government to account where necessary. This is not personal, it is the essence of democracy. Akuna kuti nthawi yomweyo chomwe mukona zonchona kuti ineyo ndi mtsogoleri wa chipani chomwe nondoti chani chititu ndithu kumbali yotsutsa ndipono tikamayang'ana kuno ku Malawi iyi ndi democracy ku Malawi. Ineyo ndizona kuti ndindu udindo wanga ndonena kuti ndidziyankhulako pa nkhani zokhudzana ndi dziko lathu zimene zokhudzana ndi dziko lathu komanso kuligwira ndithu boma pakhosi pamene pakufunikirapo. Izi sizoti ndi personal yayi, izi sizoti basi zidani za ineyo ayi koma none nkhani onena kuti no democracy imayenera idziyenda choncho ndithudi. My focus remains clear: to contribute to building a better Malawi for all as a member of Malawi's opposition. #democracy challenges, #building our future. Akwena tukunena kuti no inetu ndetu chidwi changa sizoti sondati chikhala chotsintha yaya ndi chotsindika ndithu chotsindika ponena kuti ineyo kuonjezerapo ruzene ngaonjezere kuti nomwina mwake timange Malawi wabwino ndipo Malawi ameneyi ndizonena kuti neyo ndikufuna atamangidwa ngati mmodzi mwa mamembala ndithu kuchipani chotsutsa akumbali yotsutsa ndithudi. Ayi akuti tu democracy basi tikukhwashana democracy komanso kumanga ndithu tsogolo ndithudi moteromo. Ayi zilitu motero magayi 2 days osapezekapo pano, not 2 days as such, kukhala ndithu masiku tengapo osapezekapo tikati tigwiridwenso pakhosiso ndi zina komano we are back tabwera. Nde nkhani ndi imeneyi akunena kuti mukumafa tsaru ino ndikumanena kuti kadazi ukakhala pasi kumunyoza Peter Mutharika usayankhule zambiri yayi akangobwera Atupele Muluzi kuti azayankhulepo zotere iwe ukhale chete iweyo chanchani
ukusamunyoze Peter Mutharika kuno kuti nese ndimanyoza Peter Mutharika ine ndikabwera chimene ndikumabwera ndikumaza ndikumazayankhula nkhani zimene zikuchitika mu dziko muno kuti apa pamwina mafuta asapezeka faja zakuti ndikuti nkayankhula choncho ndiunyoza sindunyoza Peter Mutharika amamulemekeza tu munthuyi ndipo ine ulemu wanga wa iyeyo ndizono tisudza sintho lopang'ono pomwe sindingakhale pasi nkumamunyoza Peter Mutharika penepo ndikuti mutu wanga sugwira iyayi koma inewo ndineso Robert president wa chipani chimene chili kumbali yotsutsa ndene mbali yanga ndi ntchito yanga sikuone sizonera kutino pamene pakulakwikapo tikumayankhula ndikayankhula sizoti ndikunyoza Peter Mutharika kapena kumpanga ataki iyayi ndinkhani ngoti kufuna pakonzeka yapo imene kuti ndi democracy yoti osanditukwana iyayi ndingofuna muziwe zimenezozo akukambatu moteromo Atupele Austin Muluzi ayi tinganene bwanji akulu zonena kuti no akuti samanyoza Peter Mutharika I think tikabwerera nthawi ya kampeni jana zayankhulapo zina zake nkhalamba iyayi wakalamba sizondo kunyoza iyayi ndi munthu wankulu nkhalamba chani iyayi mmene zinkavekera karonika kebe kankabwera ngati kunyoza ya of course sanabwerebe direct ngati uzanyoza koma karoniko kanazabwera choncho ndi paka kanapanga spark debate anthu nthawi imene anayankhula zambiri Atupele Muluzi akuyankhula bwanji kunchotsera ulemu Peter Mutharika chanchani ausangopita bwanji umakayankhula fundo zake bwanji akubwera paso mazapanga atake ndikuti Peter Mutharika iyayi sizimene nokhala choncho whatever the case is tingonena chonchi yes iye kukhala kumbali yotsutsa ali ndi kuti no ndi I think ali ndi ufulu onena kuti akhoza kumayankhula zimene zalakwikazo angathe kumayankhula palibe vuto lina lililonse ndikungodaba kuti no magaya ake ndati amene anakhala pasi ndikumamunyoza ndikuti no Atupele Muluzi kuti no kuti iye akunyoza Peter Mutharika I don't know kuti magaya ake ndati no koma I think zimene akuyankhula Atupele ali ndi point ali ndi ufulu oyankhula zimenezo pamene pakulakwika kutsutsapo komanso mwina pamene pakuchitika bwino kupeze kuti no akukonzapo anazanena mbuyo muka video yake kamene kanatuka chaposachedwa amanena kuti no ineru ndi chidwi chofuna kugwira ntchito ndikuti ndi boma la DPP kuti tikonze pamene pakufunikira kukonzapo ngati tifune chani just want to bring that kunena kuti no Atupele Muluzi is too late to save Jerusalem nemwachedwa nazo no zinthuzi ngati ankafuna kukonza olawapa akamapanga criticize ndikuti akufunitsitsa ndithu tsogolo kuti akonzeka Malawi atakonzeka I think Atupele Muluzi sanakonde Malawi. Let's just say that Atupele Muluzi ngakhale so UDF anakana atupadza kuti akaime nawo ku alliance time imene anakapimana ku alliance mwina anakatha kuthandizira mwina ndi mwina amene amufunikira kukonzedwamo nangasinde kuti akuti ali ndi nzeru ndengati uli ndi nzeru zako zimafunika ndithu takaziphatika kumbali imene nomwina make zingathe kuthandiza no dzikoli koma anafuna kuyima pawokha ndi nzeru zawo zidzango ima nazo ku opposition uko akamakamba kunena kuti ayi mafuta simuyendetsa bwino munakapanga zonse nzeru zimene zinakakhala bwino kanakhala zonoti wewe nayima nawo kumbali imeneyo ngati alliance zeti umenya alliance ndi DPP and fans manager na nthawi manager achina blessings Rosario amene aja ankabwera ndithu kumazayankhula zonoti ayi tapatikana ninu ndithu kupemphana Atupele Muluzi tayimani ndi DPP chani koma ankakana mwinakana nina zonena kuti anayima ndikuti ndi DPP nthawi manager we could be talking about something different bwezi toyankhula zinthu zina anakakhala nkati bwezi ali mtika mweni ndikumaonetsa zonena kuti no pamene pakulakwikapo ndikuti akuthandizira kukonzapo takonza mpani motere nzeru zanga zoti takonza napo ndi apo osati no ndete ayima uko kunja kumanena takonzani apo timanena kuti inu mufuna liroli muzino mufuna kukonza time manager momoro munakajoina message nkanena kuti mupulumutse Malawi fata nkati amenya alliance yoti mupulumutse Malawi osangoti zandale yayi ndi message zino atayima pabwino poti apulumutse Malawi koma kodi nonanga uzingoyima kumbali kunja uko nkumaloza apo mungakoze zinthu zingakonzeke ayi ndithu komatu uthenga ndi umenewo akuti osamutukwanaso iyayi akayankhula mumpatseko ulemu iyeyo sizati amakhala kunyoza Peter Mutharika koma mangokhala zona angofuna titakonza dziko li akuti